Mo bann frer, mo bann ser, Morisien, Morisienn, bonzour. Si koumadir ena enn sel zafer an se moman ki pe okip mo lespri, mo leker, mo lam, se ki Bondie vinn soutenir sakenn mo bann konpatriot Morisien, Morisienn, e osi nou bann frer, ser Renyone, Renyonez, dan sa sitiasion siklonik ki nou pe pase la. Segner, mo sipliy twa, ekout mo lapriyer. Mo lapriyer monte spesialman pou bann ki finn perdi lavi dan sa siklonn la. Ki Bondie akey zot dan so lalimier e ki zot lam repoz anpe. Mo leker pe plore ansam ek bann fami ki finn perdi enn zot pros. E mo priye ki Bondie, dan so konpasion e so gran lamour, li trouv enn sime gerizon ek rekonfor pou zot soufrans, pou zot lapenn, pou zot douler. Segner, mo sipliy twa, ekout mo lapriyer. Solidarite Morisien, Morisienn, li napa enn lezand. Dan bann sitiasion katastrofik, nou finn touzour montre ki le morisianism, li pa enn mit. Wakasio, Covid, inondasion 2008, 2013, ek plizier lezot sitiasion katastrofik dan lepase, finn deza demontre a kel pwin nou, Morisien, Morisienn, nou kapav travay ansam, lame dan lame, solider avek lapenn nou bann konpatriot ki pe soufer, pou nou konbat enn sel lennmi, setadir bann katastrof ki pe menas bienet nou fami ek bienet nou pei. Donk, mo priye pou ki, divan katastrof siklonn Belal, lespri lakoler, lespri revolt, lespri laenn, napa gagn laviktwar lor lespri nou solidarite ek lantred. E ki sa bann lespri negativite la pa vinn touy nou lesperans pou enn Lil Moris pli for, pli rezilian e pli meyer. Segner, mo sipliy twa, ekout mo lapriyer. Pou lemoman, mo priye pou ki nou met nou bann diferans dekote. Nou met nou bann diverzans lopinion dekote. Nou met bann blam, nou met bann apartenans relizie, nou apartenans etnik, kiltirel, rasial, sosial ek politik, nou met tousala dekote. E ki ansam, kouma enn sel lepep morisien, nou atak bann priyorite, setadir sekirite sak sitwayin dan pei, relozman ek soutien bann ki finn perdi zot lakaz dan sa siklonn la, soutien materyel, moral ek spiritiel a tou bann ki zordi pe trouv zot dan bann sant de refiz inpe partou dan pei, e sirtou kolaborasion inkondisionel avek bann lotorite, bann ki pe asir bann servis esansiel, lapolis, ponpie, CEB, bann personel medikal, etsetera, etsetera, ziska seki sitiasion la vinn normal. Segner, mo sipliy twa, ekout mo lapriyer. Biensir, divan bann sitiasion koumsa, nou ena drwa exprim nou revolt, nou ena drwa exprim nou koler ek fristrasion. Me pou lemoman, anou konsakre nou lor bann problem imedia, setadir lasekirite, lasante ek soutien tou bann fami morisien ki an detres akoz Belal. Apre, kan tou finn vinn dan lord, lerla nou kapav montre didwa bann fot, bann ki finn fote, e bann fot la kot ete. E nou priye ki bann koupab asim zot responsabilite. Pou bann ki finn touse personelman de manier doulourez ek penib par Belal, mo dimann sipor ek lakonpagnman Bondie pou zot. Pou bann ki finn esap bann sitiasion danze ki Bilal ti met zot, e bann ki pa finn soufer tro dega akoz siklonn? Mo rann gras Bondie, mo dir mersi, e mo dimann ki li kontign protez zot ek zot fami. Pou bann ki pe travay dir pou protez Zil Moris kont bann danze potansiel ki Belal pe poze ankor azordi kont nou, mo dimann Bondie kontigne ranpli zot ek kouraz e sirtou donn zot so proteksion. E pou nou tou Morisien an zeneral, mo dimann Bondie ranforsi nou lespri solidarite, ranforsi nou lespri dantred mitiel e ranforsi nou lesperans pou enn Lil Moris ankor pli for e pli meyer. Segner, mo priye twa, ekout mo lapriyer. Amen.